Бизге Аллагьу Таала яшлар да берсе, арив акъча да берсе, савлукъ да бар буса, арив бар затынг да бар буса, намаз къыласан. Олай мен не къылар эдим намаз? Бираз къатынынг да ёкъ буса, яшларынг да ёкъ буса, акъчанг да ёкъ буса, уьстевюне бири авруй бусанг, биревлер сёге буса сени, алай эсе къуллукъ этме тарыкъ тюгюл. Билип къоюгъуз, къардашлар, Аллагьу Таала не гьалда да бир къуллукъ этеген только Аллагь бар. Битди. Сен аврулу бусанг да, сагъа яхшы бусанг да, авруй бусанг да, савлугъунг бар буса да, только бир Аллагь бар къуллукъ этме тийишли. Дагъы биревге де бир зат да тийишли тюгюл. Гьали мен онда гетген гезик, эсигизде бар буса, мен айтгъан эдим хоншуланы гьакъындан. Хоншугъа яхшы болмакъ, хоншугъа, барыбыз да биз англайбыз не затны ону. Барыбыз да англайбыз, гьа, хоншу яхшы болмакъ дегенни. Къайсы хоншу? Арив акъчасы да бар хоншу. Любой заман гьайт десенг, сагъа акъча береген хоншу. Гьа? 1 метр гирме сюйген эдинг, гир деп сагъа къойду о хоншу. О хоншуну гьакъында айтмайман мунда. Конечно, олай хоншу мен де сюемен. Сен айтма, Пайхаммар алейгьиссалам айтмаса да сюе ону, о хоншуну. Конечно, сюе. Любой заман магь деп деген хоншуну ким сюймей? Мунда айта, именно кимни? Сагъа 1 метр гирмейли хоншу. Чёбюн сагъа ташлай. Бир зат болса акъыра, яшларынг тюе, не билейим мен, не зат да бар. Тереклеге сагъа чыкъгъан, инжите, тут тереги сени абзарынгны нас эте, не зат айтайым дагъы. Бар зат эте, ону шону айта Пайхаммар алейгьиссалам. Шогъар чыдамакъ тарыкъ дей. Шунда да, къардашлар, бусурман деген заманда къыйынлыкъгъа чыдамакъ, она шо бусурманлыкъ.